Архив ари агерби абираҟ реиԥш иарбан милаҭзаалак азы ҳәынҭқарратә атрибутны иԥхьаӡоу усбарҭоуп. Уи еиуеиԥшым афактқәа реицакра алзмыршо аҭоурых еиқәзырхо акоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив раԥхьаӡа акәны иаԥҵан 1930 шықәсазы. Апресс-конференциаҿы архив аԥҵареи ашьақәгылареи дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә архив аиҳабы Роман Ӷәынџьиа. Как известно, советская власть в Абхазии победила 4 марта 1921 года. А уже 20 мая того же года был издан приказ Ревкома Абхазии, в котором говорится: первое, вменяется всем учреждениям и должностным лицам в обязанность строго следить за целостностью находящихся в их ведении архивов, имеющих чрезвычайно важное государственное значение. Второе. Предлагается всем частным лицам, имеющим у себя документы из расхищенных архивов учреждений и должностных лиц, в недельный срок со дня объявления приказа представить оные по принадлежности или же сдать в канцелярию комиссариата по внутренним делам Абхазии. Третье. Лица, не исполнившие настоящего приказа, будут преданы суду революционного трибунала и судимы по всей строгости революционного времени. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны аԥсуаа ишыртәу шьақәзырӷәӷәо афактқәа раԥыхра хықәкыс иҟаҵаны, жьҭаара 22, 1992 шықәсазы ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив амца ацраҵаны ирыблит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив хада абылра ааха ӷәӷәаны иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Амца иалыблит хәы змаӡам архивтә документқәеи аусумҭақәеи. Раԥхьатәи ауадаҩра, ҳәарада, архив ахыбра амамзаароуп, избанзар иара аихыбра хада блын, аибашьра аамышьҭахь ауниверситет аԥыхьа иахьыҟаз, убра акәын ҳахьааз. 14 шықәса рзыҳәаны аремонт ҳзыҟаҵан, уажәы ҳацәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы аус ҳауеит. Аҩбатәи, нас, 2015 шықәса раахыс убри аҩыза аус анапы алакын, абри астраховой фонд ҳәа изҳәо, убри аҭыԥ иқәҵара азыҳәан, иахьазыҳәаны, исҳәарц сылшоит, 25 нызқь рҟынӡа адокументқәа ҟаҳҵахьеит. Архив ахыбра иҩназ зегьы блит, аха уи азааигәара игылаз ауахәамақәа ҩба рҿы иҟаз аматериалқәа реиқәырхара алыршахеит. Дара аус рыдуларазы акыр шықәса аспециалистцәеи амаруга ҷыдақәеи рыҟамзаара иахҟьаны, шықәсқәак раԥхьа ауп урҭ ирну аилкаара ианалага. Уажәтәи аамҭазы урҭ аматериалқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Апресс-конференциаҿы аҳәынҭқарратә архив аусзуҩцәа аиубилеитә рыцхә рыдиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Еизаз иргәалаиршәеит аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы Владислав Арӡынба дрыԥхьагыланы архив аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥгаз аусхкқәа. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав аԥхьа днаргыланы, ҳҵарауаа рызегьы еидкыланы ҳархив аиҭашьақәыргылара амҩа иқәлеит. Роман Ҳақьымбеи-иԥа аԥсуа институт аҿы аус иуан, анаука даҿын, дыҷкәынан, архив усура имариам, анаука иаҿу ирдыруеит, имариам усуп, аха иагьа ус акәзаргьы, дҩахагыланы, иара деилызкаауаз иҩызцәа наиваргыланы, аусура иалагеит, ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳархив уаанӡа ишыҟаз ишьақәыргыламзаргьы, даара акырӡа ашьапы иқәдыргылахьеит. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Архив иазку апресс-конференциа рҽаладырхәырц иааит Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә архив ахаҭарнакцәа. Урҭ рықәгылараҿы иазгәарҭон Аԥсни Урыстәылеи рархивқәа русзуҩцәа шеиднакыло, рзанааҭ ахь ирымоу абзиабара, насгьы еснагь ишазыхиоу аусеицура. Урыстәыла архивҵәахырҭа аиҳабы Алиона Строкина ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив ҳамҭас иалҭеит 1930 шықәсазы Аԥсны архив аԥҵаразы иҭыжьыз ақәҵара сахьа. Иазгәаҭатәуп ари ақәҵара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан архив ишалаблыз, аха уи еиҭашьақәыргылан Урыстәылатәи архив аҿы. Ҳазҭоу ашықәсазы иҭыжьын ашәҟәы ҩба, актәи ашәҟәы иахьӡуп «Аԥсны ареволиуциатә қәԥара аҭоурых Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә фонд архив ала», аҩбатәи «Итуристтәу Аԥсны». Иара еиқәдыршәеит Милана Бжьаниаԥҳаи Анастасиа Князевеи. Ашәҟәы шьақәгылоуп 61 документ рыла. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәы аарышьҭит иара убас Москватәи аԥсуа диаспора. Аԥҵара 12 рзы иахацыркыз архив аҳәынҭқарратә атрибут аҳасабала захьӡу апресс-конференциа хыркәшахоит аԥҵара 14 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.